vive intelligence me désarme et me réarme, pour ainsi mieux affronter les moulins contre lesquels je me bats des bas. Un charme, maintenant que j'ai une guerrière en mes rangs. Ta fulminante beauté engendre en mes yeux une foudre dont je saurais prêt me passer. Tu électrifies mon regard, illumine mes cieux, que le tonnerre gronde, la tempête est passée. Ton sourire enjolive, ton si fort beau visage, pantoisement j'en reste et demeure émerveillé. Chaque fois qu'il me sourit, nous en j'envisage, la chaleur de celui-ci témoigne de sa vérité. Tes yeux sont le miroir de ton esselé âme, qui a tant souffert de tous ses passés mensonges. Et je te retrouve au total confin, et je me désarme à l'encre de tes yeux d'écrire mes plus beaux songes. Ta voix mélodieuse assoie et ses soupirs, mielleuse envoûtante, charmeuse musicale, et ses soupirants gémissements me font ouïr la profondeur de ta sensualité proverbiale. Ton corps candir, sans m'emporter de passion, sculpté comme un bronze de demoiselle Claudel, à mes yeux la beauté incarnée, pure perfection, comme si les dieux avaient d'eux un être charmant. Ta façon de bouger, sirupeuse et langoureuse, on dirait une charmeuse sirène de l'eau sortant, une indépendante chatte de plaisir ronronneuse, cherchant du coin de l'œil son atout charmant. Ton sens de la répartie, tributaire du grand vécu, philosophique qu'à soi, il pourrait vite dérouter. Présence constante de tous les instants en absolue communion avec l'autre. L'autre, tu sais écouter. Que mes d'amour pensées te soient jamais dédiées, toi, la femme que j'aurais pu naître, mon alter ego. Que plus rien ni personne ne nous sépare, s'aimer comme les plus grands amoureux, d'amour gros. Que tous les jaloux aillent se rhabiller, se cacher. Moi, c'est toi que je veux aimer, prendre soin de promesse d'un homme qui a su savoir surnager. Pourra ton cœur me rendre, que nous s'accorde. Que toutes les puissances de l'univers s'alignent pour seconder nos communs efforts d'amour, transgresseront toutes les règles qui déterminent que cela ne devait jamais durer pour toujours. Ensemble, sur un même chemin amoureusement, réécrivons le livre à quatre mains de la vie. En enfants de lumière que nous sommes finalement, et que notre amour rime, résonne, pour toujours, poésie.